Oruro markana mamarampi phuqkipanxa gobierno uksankiri p'iqinchirinakaxa amtapxarakiwa planta procesadora de quinua utt'ayaya ukhamanta askir irnaqäwinakampi aka markaru ch'amanchañataki. Potosí markanxa gobernador p'iqinchirixa utt'ayarakiwa emergencia departamental, jalluna wali jalluntapata ukhamarak jan aski wakichäwinakampi aka markaru chikanchayatapata. Qullasuyu markasana jalluna wali jalluntapatxa jichhakamaxa 777 unidades educativas tuqinakanwa jan walt'äwinakaxa uñanchayas sasinwa p'iqinchirinakaxa yatiyapxaraki. Santa Cruz junt'u markana sequía wañantäwinaka utjatapatxa jichhakamaxa 150 hectáreas soya satäwinakawa jan walt'äwinakana jikxatasiraki. Altupata markankiri yatiqiri wawanakaxa mayipxarakiwa p'iqinchirinakaru mäpita utt'ayasxañapa alimento complementario ukhamata aka marana askinjama yatiqäwinakampi chikanchasiñataki. Altupata markanxa distrito 5 uksankiri awkitaykanakaxa mayipxarakiwa cámara de seguridad utt'ayasiñapa unidades educativas yatiqañ utanakana ukhamata jan walt'äwinakaru wawanakana jani puripxañanakapataki. Venezuela anqaxa markana jan walt'äwinaka utjatapatxa 13 markanakawa tantachasipxaraki jaysa Montevideo markana ukhamata aski amtäwinakampi aka markaru ch'amanchañataki.